My people, no be small matter on the one wey we dey hear all over social media right now, my people. They say any fly wey no dey listen fit follow dead body enter grave, oh, my people. Una remember say everybody, according to wetin we hear, wey dey close to Yul Edochie, tell am say make him no go on that journey. That journey of going to marry another wife, oh, my people, they say a lot of people wey hear am before him go to marry Juju Austin, because they say e get some people wey dey close to am, wey e don already tell say he wan go do something for Juju Austin head, my people. They say nobody at all will support am. So the people wey even manage come accept wetin Emma dey talk, they say they no even reach five. My people, no be small matter. They come now support am, understand? Because they don already see say he don date that Juju Austin for a very long time. Then we all dey for this internet, oh, the time when im father also come out, come talk his own part of the story as e take happen. The way wey Yul Edochie dey take, you know, do im things. Say he no dey like to inform people, understand? So even though he inform you now, and you can't give him advice, he no dey take, according to wetin im papa talk. My people, no be small matter. So in everything wey happen, my people, say everybody don already know say wetin this man say he do, he no good at all, at all for where Queen May Edochie dey. So some people come say, okay, because of this thing now, wey you yourself do to this woman, which you yourself never dey sorry, my people. Some say they no go ever, you know, try to forget everything, oh. And that a corner dey cause a lot of dragging, which everybody for this social media don already know. Say they dey drag Yul Edochie like I pass my neighbor generator wey knock engine, my people, no be small matter. Then the latest wey come dey happen this afternoon as e dey hot, as I hear am, I say I go come tell una, make una know say Gistlover don finally remember Yul Edochie again, my people. Ha! Say immediately Gistlover carry Yul Edochie drop for im page, my people, come and see. People come begin dey talk plenty, plenty things, which I go still tell una. But all the same, the Bible don already talk am say that way that seemeth right to a man. Say that way wey you yourself dey go, e dey sweet you. But on the other end though, for the other side of your mind, that mind don already tell you say this thing wey dey happen, say e no good at all, at all. But the sweetness of that thing, e no go gree you leave hand, my people. They say Bible get one meaning to that. E say that way that sweeteth a man, that way wey dey sweet man well well, oh, say make you check, oh, say that way can only lead to destruction, my people. For the one wey we don already see, for the one wey we don already hear, say Yul Edochie don go down finally, flat, flat. Say nothing at all remain. So na today wey Gistlover come post am, I know say true true say nothing at all no remain, oh, because everybody wey dey for that comment section, everybody, their mouth just dey high. Hey, my people, they come begin dey talk plenty, plenty things concerning Yul Edochie, my people. That time I know say finally it is finished. My people, before we carry matter dey go as usual, make I hail una small, my beautiful people. Good morning, good afternoon, good evening to each and every one of you listening to me at this point in time. This is Real Gist Television. So, guys, thanks for coming around to my channel, and I really appreciate your presence, believe me. If you've not subscribed to my channel, guys, please do click on the subscribe button, and do not forget to leave your notification bell on so that once I post my videos, you will get an alert. Then, if you're watching through my Facebook page, please do click on the follow button to support my Facebook page, and this also enable you to get notified once I post my videos. Okay, my beautiful people, no be small matter as matter be right now. Say Yul Edochie, they dey drag am for Instagram. Say Gistlover, no know as him take get a picture of Yul Edochie. As e don already slim finish, my people, no be small matter. So Gistlover now go carry that Yul Edochie picture, come post am. And as him post am, my people, he come dey say person carry that picture, send am for him own Instagram, you know, inbox. Come begin dey tell am say, "See Yul Edochie now," say e don slim finish, my people. So Gistlover come now dey tell the people say make they look, oh, say person come find am for him Instagram, you know, for him own inbox. Come dey tell am say make they dey, you know, help Yul Edochie. Say one of our favorite actor those days, oh, person wey people dey respect? Say person wey people love well well. If you see the way wey they love Yul Edochie, because that time I dey follow Gistlover. E get the day wey Gistlover come carry Yul Edochie, you know, picture post because of him wan, you know, drag am for marrying Juju Austin. That time wey we never know. If you see that 99% of that comment section, na like this they come begin dey beg Gistlover say make him no post anything concerning Yul Edochie matter. Come dey, even that time people no wan know wetin Yul Edochie do. To tell una the truth, they just don't want to hear anything at all concerning Yul Edochie wey no good at all, at all. They come begin dey beg even Gistlover, because me sef, I even type, come dey tell Gistlover, abeg o, no write o, no tell us, we no just wan hear, my people, because na my own I remember, and I still remember wetin other people write. My people, no be small matter. Not until Yul Edochie come now dey notified, as he don already see wetin Gistlover posted. So out of that thing, he come say if him dey here now, Gistlover post this thing, say the matter go worst, understand? So he believe say if he use him hand post am, say people go respect am, come clap for am, my people. Ah, no be small matter o. Na like this Yul Edochie now carry him own hand, go carry, you know, Juju Austin picture with him pikin o, my people. Post o, everybody still remember that day just like yesterday. And since that time, say life never remain the same where Yul Edochie dey, my people. A lot of dragging from here to here, from there to there. A lot of contract e don lose. A lot of things wey people dey talk concerning Yul Edochie matter. People don already tire for him matter, to tell una the truth. Because of even as people dey try to pity am, say the next day he go still come out. He go come out like say nothing happen. No, he go come dey do those things wey he know say if he dey do, May Edochie no go dey happy. He go dey do am, and that thing now come make May Edochie to dey get a lot of, you know, supporters all round, my people. While him wey be Yul Edochie come now dey lose a lot of respect wey people get for am for social media until this very moment wey una dey hear my voice. So as Gistlover now posted that him picture today, my people, say a lot of different opinions na wetin full that particular comment section. As people come begin dey talk say they no dey pity Yul Edochie at all at all o, because of everything wey him do to May Edochie, my people. Some come still dey say Yul Edochie need help. My people, na like that they come begin dey talk. Say Yul Edochie need help o. See as him don slim finish. Then others come still dey talk say wetin they dey pity am. Say if they dey pity am right now, say him go still come out, you know, come post the one wey dey worst, my people. Others come still dey say, ah, see our favorite actor wey be Yul Edochie. Say na like this person fit fall yakata. Others still dey surprised. Different, different opinion. Some come dey say make they dey pray for am. Say the hand wey Yul Edochie plenty pass am. And other people come still dey talk say na because say him go marry woman wey big pass am. Maybe na wetin still dey dry am, my people. A lot of different, different opinion. While others still dey, you know, thank God for May Edochie. Say finally him leave. Say as him leave sef, say him better for the woman o. Say how him go dey take dey manage, you know, Juju Austin as him dey take run around Yul Edochie like this. Say how the wife go take dey feel. Understand what I mean now, my people? No be small matter. Different, different opinion. But in everything, people believe say everything no dey alright for where Yul Edochie dey. Say nothing dey alright at all at all. Say even as he dey come out dey preach, say nothing dey, you know, right about am. Say everything concerning am change. While other people still dey talk say na because of Yul Edochie don become pastor, maybe na wetin dey make am slim down. Say na maybe na fasting o, as Lent dey now, understand? Say a lot of people dey, you know, dey do their different fasting, different of their churches. Say Muslim dey fast right now. Even Christian wey dey do their Lenten period, say they dey fast. You know, a lot of suggestion on why Yul Edochie come resemble like this wey una dey see right now on the left hand side of the screen, my people. No be small matter, different, different opinion. But all the same, as him papa don already talk, say anybody wey go bush go carry firewood wey ant full inside, say him dey call lizard make they come pay am visit, my people. Na like this Yul Edochie life dey today. Say lizard don full all over him house, and na why he no get himself at all at all, my people. No be small matter. Na like this we take see for social media, and as I see am, I say make I come tell una the latest wey dey trend. Abeg, na here I go stop. Do have a nice and beautiful day. Bye.